Ajina mtazamaji karibu nande litiko nilia Jumatatu chitaliki ikomina isano na isatu mutinyu gatano mwaka 2026. Good evening elia grobiro biando sia surumuli no mategelia sigatembe FM gatembe television na bono morogoba karibu sana somo rubuli kunga kilimo hai Mwanagotambe, unomorulea kwa letu sole ne kiombe kilia kuseri shirika ya BioVision Africa Trust na kukwaliga ni ile romorogoba kigima nchimkuru kwa desano usuru mwanabuli roba Geoffrey Nsarigo mwana inchese studio le nubu atomogeni kibingima kwa nira daktari kurunga daktari Augustus Nyakundi unomoro kiasi University ya Juka University ntobetuku sanga mangi kigima subole mibole moyo unomorogoba kigima na yu mwanchimuliri karibu sana. Good evening toskatu chale katogu chakani kama yurigu cha sembe ukutuwaliga ni The Organic Farmer kuwatera na amo na BioVision niko bago koletera kilimo hai numurubelio okumulekera ubulimi bw'obwonchereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. FMA imije munebire nikutanisha na nebire ikiunga kia mamugusi Savi kabisa nekene nikiunga kia mamugusi Getembe FM 102.7 na Getembe Television karibu mulimi minto liagorobiro bia nogo semeri kwa nenga nati kwa ukumanyi ngano murubuli kurunga kilimo hai nobole mibole moyo daktari Augustus Nyakundi nere togusanga nere morogoba kigima samange tualigilia BioVision na yue koleta kilimo hai bono morogoba karibu sana daktari liagorobiro bia ndo siya sulinga ki liagorobi Mbia mwana sana Omorelia Geoffrey Nsarigo. Thank you so much for inviting me to your studio. Karibu sana. And nomago komonene wa is Getembe TV and radio. Asante sana. Andake asugu chaka kigma totebe nga daktari Augustus Nyakundi ni ngoyo na andi nkieke ogokora gali se Chuka University. Bia mono Augustus Nyakundi no morokia ase Chuka University. Media and communication. In development communication. Yes. Ikina kingo fundisha galia. Inkagere kitutu chache. Kitutu chache. Sakurukunga getu. Ailo muntu kibagend. Bas. Biyama. Winero mubungona. Thank you. Alright, asante sana mwanchumuligeli ujolenga tukulia mangana manene kiuma tukulika smart farming na kitukua nera farming smart na mangana manene sana tuachikuligeli lakini buli edituli nene ine mwanchumuligeli haibononga yukurusia ibintu biri bigokonya gokora obulimi bwao ine ayo mwenyene nga yukurusi nandi nga kibwenge tobulimi bwao no mulimi litangani nujuto ikirasi namba isi mibadai 0741583878 0726447367 ekurasanga na intuka igukwa mwalimu wa studio katukusangobole myobo igabole moyo karibu sana mwalimu Augustus ekertukulilia mangana smart farming nkigira kintuko kwa niriki was farming smart thank you ekertuko kwa nira mangana smart farming nekertuko tebanga obolemi boliba ogokorwa esengencheri obwate obomanyi boisaine eliera gokonye nga esobolemi bwao chiasara chinyinge toliko chinyora no manyete nga kiki ogosimeka ebibili byao yes onyene mefugo yao totebene chiombe gosichimbuli obwate ngoko botugi bwao nga kyoko bokore nginjeri nga you avoid a lot of losses. Yes. Decisions chons you can make. Actually based on information elieko konya nga yields inkonyora kurugaiga chireiga liga sankonyora elireiga esenginchya information obwate osobo manyo obwate yebo nasiki andaka na mumotegelia kubulinga Nsarigo na daktari mwalimu Augustus Nyakundi nasikira mwale atikirengeki gagia credible farming nasiki kirengeki kira gocha so editukulia ane muna somo limigusi bia mono arango isakuligererio moralia munabono for our small scale farmers yani abalimi abakerende turatebe yes olemi bwaito mboli bonene uratenga plantations obwate marange okonyoranga information that they rely on
teri elinga totebe muna bono iguru ya climate change ose ogonchuku onchirya kwelire yani mbabwati obomanyibuli kegimanga obobole based on scientific information bono okonyoranga kero kende rumors no abantu bakuno kagira kulinga ngaki embura mutinyukane ne karoro ebintu byachenjire miaka yetole telieri twakabeire so then ekero tugukwanira guru ya smart farming igobwate obumanyi bwekene bulinga scientists bagotebiringa science bagotebiringa egente kosa gokoraiga engakiye no likely konyora liga saliao direligi ya mono kobwa chinga kichinde igonga rende no bumanyi buli bwekene obumanyi ulegene igo ekiringe kenene giamangana smart farming no gukonya umurimi konyora obumanyi buli akwegena nga ingisoko kolereke nabonkonya liga saliga right mwenche muligilia mangana atuganyora ndonsi utalia sigata sirikia ugia chiri nkuma Gatembe Radio 102.7 na Gatembe Television gikora mwalimu daktari Augustus Nyakundi kurwase university ya Chuka agusangana intubono morogo bagato manyobo iga unomugusheko temuna semi mwabo karibu katogenda gusanga nere bono morogoba andake daktari mwalimu nasiki ukagirete ngiye kogera era kongusana guseko babube umulimi gotegemea mangana isei neiba aba amate nakonyora amangana kurwase abachisemo ao ekyandake akwira kuna chibirengeli gosoko decision chiaye chubulimi kira mwirira ndake konyora sara umuralia munabono totebe embusuru yes embusuru totebe munabono gosine ekibando kingende yes umulimi yale gosimeka kwanyoranga gosine ejirani yagotebinga tusimekeki yanero nere gokorobia mwaka ulina simeka igakorobia nande gyume na kirigusi yes bono kwamenya konyoranga oyogotebi talinga igamanyete no kubatisha kero kende mwaka oya simeka bigakorobia yake ne bahati tu yabete ne wede kabengia eliegere akanyori gesaliria wow lakini bone kero bwate obumanyi buli kurwase muna bonto tebe Kenya Seed Company organization gose kyombekelia kego shugulikana manganaya abwo nole highly likely konyori gesaliria direigorobia based on naneliro baliaho ngakirire ne weather ngakire enseme to koro buli mibwaito igotelibu ya onye gusino mulimi getu ogotuka gusini chombe gusichimbuli chiaye umwamata amatebinga ichimbuli echuno tugete echigani chimbego etugechi tanya kubwata mangana atanya nyora from the right sources. That is true. Korende nandika totebeiga muna bono onyore gose no mwamate lero igabantu basomire bye yes nyoro mwamato oyo gose nere nasomete mangana yobole mibya nori robo manyi we talk about a two-step flow of information. Yes. Sabantu wa media. Abakonyora ngomuntu nale onyorire information ye mapema gukobua. Yes. Egere onyaleta ese ekenyoro. Chagote ekenyoro nga igenteke nekia. Tusago tugwemu na pono chinko ke chire breed ye echinechingia. Abo chiko tokonya na intuliga salieito amaginaito akine. Ihorende nga nabora ejirani nere gosomosani narora ategeme esenge nchamanyete buyamono nainde banakoire enchirengia eri nane nandara gotebina naki amangana aya igona nyarusia gose agricultural training center. Yes. Unayabonere kisi town ga gose na about vision. Yes. Yes. It's true. Biyamano
Alright, wanchi muliringa akatusangana mwalimu Augustus, Daktari Augustus Nyakundi unyoringa murubuli kurunga kilimo hayo koletu solneri shirika usekiombe kiligia BioVision Africa Trust na bono morogoba tukwigira mangana mangiguru yubu manyubu yabwe kene asubu gusimeka gusubulimi burago konye kurunga smart farming king nchenene omotegerali aino mole miritagani na bora nyoringa omogeni tuko mwalimu unaga kalijinza muchiche chuka no mugusi lakini akumitinga bagusi bana nkole mabale onye kuro mulimi nando gusimeka gusoko gutuka gusoko gasa kindi gyusikeli okora totebingo aino mulimi twakresimira totebinga aino mulimi ule alafu baada katongera usangana niko manyanga balimba tegeta mangana yanko nyoro bara asubu kirenu kigima ndaliyeko babia asubu nsubu iga bwa kilimo hai 0741583878 0726447367 aino mulimi nandeke nabono aye ngayure ngayubwa tekurwa ulimbo ngayoko bokolera nsemukiga asinchira jabene kusaka tuna baadaye kiruchika lingoso achiri kwa saka motegerali eyamasemo na tutakuwa tunaongea moja kwa moja asinchira jabene kigma aiga ase studio bono daktari yamano credible information ngakira konyo mulimi ukindiriga salia ino konyora kwaye tukona mangana productivity na income muna bono twansirire ndinga okay muna onye gusene ebimeli kwale gusimeka bimeliki type kieye ya seeds muna bono onye ni chibando chibando namba irengeye yes kwale gusimeka onye gusene chai singincho abali mibaito mbali bagusimeka chai yes nchai kieye era kolibya eseliro bali agusi ne weather ya gusi igorende karwacha keirabu bono gwasuka bosionga kwanyore seeds type yengia nga kichi bwenda ko planted ose onye totebe ko sene chingoko bosichimbuli kwale kutuka bosichombe ese space obwate ngombe ile ngora atuge muna bono zero grazing ye konye tabali mibaito space ye obwate ngaki oragache obweli bongani eliegere otuge chombe enamba gete egere chombe chibono okirende buya osemefuge nda yonsi obwate onyirende buya engaki gete wate bunga ngaki kerokende ne bwenta konyole mbego ngakiye na embego yao ngayoko yirusi ngobwenete ko ko korokelinga ngaki mbego ye eko applied then kurwa bubono kwamanya gotebuna ndinga ndagire ina gani okwa mefugeye mariogo ngakyogotumia ngobwenete kucha gokorokereri ure mariogo ayo ire bintu mune birende mpaka totebe nonye marketing yenyene yani nga nakyo boni bwao ero isinge njomuna bono umurari nabeko babo sana kwanyoranga umure mikurusi osumbokira mono o lemire ko sene chinsaga chiaye o sene chi avocado emesie iga gusiri gori kwamanya kone ligurirense lakini umuntu okoireme embego bimelie byao ukikonyora igoro Nairobi omana konyora ebese enyinge mono okobua aye was struggle wa koliro bolemi wa tumire chibese chinyinge bono dende smart farming ekokokonya throughout the entire process korua omochaka no lingonya gostote ne kemeli muna kwale kubeka seeds nse esomogondo mpaka kachia kinire kwa wanyorire ligesa wachira koni ewa abagana mayi mwenchu muligiri anda kibono tuligiringa mangana yechiro ngakyo mulimi oyugwaga ndeti okora mangana smart farming guso chakire kulima ulimire guso tugire guso bekire no echinzu chia yali kedi nskili yakora subulimi ngakyo okora nyole chiro na andi ngajia kurusia mangana maya eligira nyole enchirara oni bintu byaye tuchakire no Nyegetembe TV I love that I believe mpaka mobwate programs even in your news esomogo kwana yuranga unabona totebe ligolirie chibande obonchereri enga ligolirie chibande ngakieye totebe town yeto ya Gusima iga ligoli na lieli yes omuntu asa kwenda totebe nonye social media nowadays Facebook mangana ya na rororo montaño no ninga city yae kose other radio stations abakonyoranga kerokende in the news
na bora nyora ligoli muna bono ne lie chai yakwanirwa kikai abalimi tikakona koni chai yao esa bantu ba bantu mbale bakona gocha totebese nochi etalibo ekyombekirie kogole chai bono muntu kogolia echa yao okoe bibese gwakagira ngaki kai igona konyeka kumbe aje nero gokonya sara nero actually wakonya ere bono gakonya chibese nyinge aje gwakorire meremegeka kwa wachira sara so sources chain information ni nyinge chirido station chaito na ende no gote nya sambia mone sengencho station mna bono getembe I'm happy to say kerona yunga igete county chonsi chiagusi chonsi I mean Kenya ngima yes ihonga mugusionde bwense bagusimba le ba ko farming no in costume mahita abange sana ihonga na ba ko information inga ebimeli byaito muna bono nyeke umuntu kakare gukora guse farming guse ne yechinchu ngayara oni ligoligiya yes onyo muri mitote be kurugose mbo machoge chingeni asime gutugose ne linawa ngayiri golirirabe lireligiya oh yes ngayi akoire bintu byaye nonye preservation ye gukorubya eliegere nere anyori kintu ke komako igo mulimi usime kusidiji nyanya ku Rwanda onsi naga netia manyanga yaguchira ebono nchiba ngasara chiba asara na inderende nga sources chain information nechi nyinge no nechi magazeti yetu na rororo ebe nga mulimi gose takamanyiti gesongo gose Kiswahili dera bana baitu basomire nona bana bali primary schools nabakonyora umwana omotebina na kibaminto binte bitubwate mana mabera atubwate chiombe cheito rangu ngaitura aoni amabera ayabuya mwana bawo kwa ubamanyo ikuma ndengujo okubuli nage kora bange nkubuli balinga bono ncho mulimi na chete skuru amono chima aba maukura bana chisukuru bali bakulima bahoro batugi bono ngakimo ngonya otayanga ndushia magazeti ndushia mitandao kole ngankurusise michiga kwalira nilibya sana iko obulimi olali uzena mabera agutuga ereta kuminga ngayo chikonyore chiro nabagutumia omuchokoro tumia abana baitu tumia abachokoro mbaroro kibasomire abarotika batokonye nainde omogoko monene olinga muno bono cooperative societies nduwate na chirocho igonago kamuna lerekero naranga the cooperative society nere ya avocado farmers in Gusii nebi nebyombe abantu baito barasoe egerenga kogo korobulemi bwechi avocado egere nayo nyore ligoligiya li avocado chiao ekyombe ke nabo ge koligino ne market yesekale egere ekeromo koira chi avocado china asigete esomo omogoligete yes mwensi mwanyole faidengia ihonga rende nainde ine ncherende yokoni bintu bito ese amaguli aramaya Alright, kuligera ligari asinsamo iganta bulisi miago ibere isatu igabono murogoba Joshua Munguru Ishmael agotebanga watching live and listening mbiamono sana kurachinsa muchiri chianya tie komili mani gagunsobo nyakundi mayetinya tie kokorunya tie goiseino teliale alingange na watingana wantegera tumoro asante sana Joshua mbiamono sana Candice Nyabuto agotebanga mbiamono asobo sebyo byobulemi asante zaidi uyurosiri na unchagwa agoteba kuruchizo mochata bakagali nga listening and watching unsarigo nkwaneli mwalimu uyu amangana maya sana atoire na handi nirebu yatonyore uchisemi chinduga asubuli miwaito asante sana uyu diga akubuli nga ine obosemi ubu iga atoire ninyali kanatali ribyo mbibito yakurungunya buto mpati kurachinse mochia mugunga neru kubuli ninyali kanigwa utali ribyo mbibyabo Kamao na Janet Kuruage Sarara na otulime yomurobili tuligireti na kotegera santu sana uyu ndiago ntebiga iga niga kurukunga mwana wa Thomas Ondigo akote listening watching live from Thika Road Msarigo asarimia mwalimu wa Chuka nimefurahi kumuona hapo asante sana asante Morris Ragira kurachisa mochia Kitengela anasema Isinya watching
abantu bakajiado county. Asante sana. 0741583878 kurantebingo aye n'umulemi mintonga yole nande kwani ngomoge ni tugase studio uyoto irobo semyo bobo nene kigima iguru yobole myoboiga nande ketukwo na smart farm smart kule mabuya iningana ego tokonya na intuno mugusigo kina unatikira goteba kajubwa tokurwa gatamba hello Unzaligo wairire bya data mbiyole Denis nyambana kurukabuzi imbiyere nyali bahali ere biyasa n'umulemi yole nje no mulemu w'echai ai n'umulemi w'echai nisinegete chikahawa nisinegete bakavokado yo mogeni akwanira ebyo sibona amaina nabo mundago cyane ne studio buno mwalimu oyu batota ebyo maina namba takonya ngira gitege omuiso mbali go takonya omulemi nero umite bali bakugura gusaba eligwa nabo batenengete bono kakwanyiro bosemi ubombora ai bono butumie tu baise kone libali bagukigete nenka kuoni asarunge nanje bana zaligo nanje obo chanjambwate gusobo ngaini nje bona bwato chiana ngo chitoma uchi Nairobi ayebuyeka nje biye kango ibeka ikobona nayo mulimi tukwa nanga smart farming smart na ajenzi megeta bugate niteni ya 3. Asante sana Dennis Nyamari sana. Shukrani yatembe hello. Yatembe hello. Ai no mulemi. Igeno mulemi ndo Joseph Nyamatale Express. Inkiko uzimeka kurutudu chache South. Ijengo simeka ne Chibando. Arafu nande na ko dadi ngane mbwata no ne Messi. Kita mo jabo njali ka sero ni kwate mese ina ko tera dinga dimaje yogoli aye ngenje ya komoi ka sakera nake lakini ara ko tera ngati madinga na kiara utari ara funande yendo kende sai mo ata banga omuntu ngo jaro simeka akibanda sengenje nyare basimegete ngo tena mbageta simegete ona ko pakaine na ndembiye ko kolya ngana jigo simeke sengenje iwera yani hata maedinga oyo niko ya muhamera gibati ole menje ndonda tera ngana beta geire ngonyine liye kunyale kana abagira cyaba utara ba de none lira de linga unjeye ngendo kete keta geire sai kitora abanyora bona matoga na cyo byabo sina ba bata geire atoro medio mo bara una balba ko utara daiga ba timano ine lira batwa manga na era unjeye umugondo yo simejo no ne kinjaga enga kendambe era unjeye to kora unjereli asante Joseph Mbiamono ngolengiera akulira sana bagirika changa kibono bara abatali lazima banya ko ende chiwa bisyaba hino mangano kuchikoiranira sinini koganti kura buguri ya moyo kaga omotegereri ya se notice no ibere nye mu isano na isatu na ibere isano na isatu eligero saga na intuga igukwa na intu asensa mujisimi ayo mwenye nenga yolire kuruwa bali mugo tulikira sensa muri mutandao Facebook ndo chabange ekuruga Tembe TV kisi gayandi ya Tembe TV ensamuli ya Facebook ya Tembe TV ensamuli YouTube kerogoto usangana intubono morogoba kigima daktari ntabuli chiga kuyura bantabange bale ba ukwana igurubuli myobuiga ukwana irenganiri wa basominga ekene abantu bali bagucha babatebinga lete utuoneligo baba oneli lakini yomera atabunga iniri ago tumintu bya ya Nairobi lyoka igo yuma ago farm smart kolende munali twateba nabono avocado cooperative society nere gusiga yiga yes mbu yakomanyanga ngaki umontara so esekiombe nande ngajire nonyen contacts yabo ngaki uchinyora banana production and marketing cooperative society nere gusia igonga tigango toteme komanyanga mbantu kibano bako kole ebintu bibwe ubolemi bubwe kaine buli obotokora yes egere na intu tokonya ke goeterase bale na inde munobono mulemi yote banga kuruke umbo simeka cha avocado ira Nairobi kero kende mbiya na inde kora manyana naki mwete kero mo kole bintu mora bange chi asara na chiro chingo ke ana chire elinga munobono nabo mu komanyanga okay baya ye bintu byaito ye amazaito nyageta segete ose kyombegete ege koira
ebintu binganiga onye nikigali kinganiga chonsi bas egere to chikwabera muna bono bangwa namba rora nyoro umuntu akwira matoke Nairobi takunyara koniri tukelimo oya oni gosena matuka abere atatu ayanda sereka igongana naenda ayanda sereka igongana inde other costs ngire chikoswaima nkurarare nyumba nkuragera hali nkunywale bas igongana inde turujirende onyora chiyaka rukulira se ndi chiaerera manganande ebono nainde umulimi naro oboliringa baminto abantu abalende ikomogocha mwa information ingiya nakimutago totalera muna bono the county government ya Kisii nebo the department ya agriculture, fisheries, livestock development and irrigation na barumba bwa the extension services extension officers ya bana bago talera ebinyoro goeta baba semia tali abuboka nonye BioVision Trust Africa nero nebwate extension programs yes nainde nindo chimuna bono nonye nainde tikatwate binyasa mbya mono Kisii University is just here nero mbabwate kwirende yabo ya agriculture ngosomera agriculture na baro bulende nga omulemi abalemi nonye bali abalemi abake osagutaka kuri information inga baminto ngakimura nkonye none liro baliane naboko igwo mumanyikuru naboko igwo bumanyikuru kwende farmers training center yeruruguru ga Kisii school alliance naro naboko nyora bumanyikuru oro igonga nto baboro gusaboba kuriya obumanyobo no bule all around us igulio tebanganda ke barache barabwata liroba tigatali kinsemiki andake ketunye gusangamo ndo chigango myoka chire na chiru chisana kero kwira na sole daktari ekero andake ukunye gusagana itu ndama yusenkende kirwati yali ntako buli omolire gaiga inkina ndurage ndera ko semi mulimi bono iguru yogo kora mangana iga smart farming anamono Kisii nande finally nga yibono muntu akurusi obumanyi boiga kurwa una gwati koteba chi radio nchiro muirolere gakia bantu bali bachandekire mbyamano radio station cheton chiroro yes cheke Kisii chinyinge bono cheke Swahili nchiro nabatokonya information yeko rwaroro chi TV cheton chiraroro tembe TV na yamo yabo nabo bagotoa information yeye amagasiti ntobwate oh yes magasiti na roro social media na roro nainde osakoenda nonye ni internet chi website cha organizations chitofauti nonye Kenya Seed Company National Cereals and Produce Board oende chi website yabo nainde nabokonyo information yeye igonga sources cha information ni chinyinge echi chionsi pi nabokonyoranga chiago konyire wakoliro bolemi engenjo asara eta neba erenke te kubwikanaliria otabwati obumanyi ndiri otabwati obumanyi muna bono usiya ito igotwandrete gukora mwaka oyo guse eso mwaka nonye nkabere gusime katoliki bando iro baliriria bono emyaka kwanyoranga ngakia mazao ito ganda ligasa iliendrete kokea emyaka yonsi iliendrete kokea onya 19 na totebe 80s obole mubwaito bwa karule kibando none kigunini nonye 10 bono ya ikirase kikali kurugose nibere osaya ya monenus of course igone esenge ncherina naki mtuliko korobole mibwaito in a smart way mtuliko liyobo manyina naki ekero twasimikire kibando season ye season ende ingitogosime ko mugondo oyo egere omugondo oyo onyareko twaliga saligia na indi lirobeli dienderere ko kutwara obotobu na indi season ende tosimeke gento kieke neko gosimeka ngayi ogochikokeonie ngaki ogokerenda mpaka kebebuya onyoliga sali chietororo eliegere na ndoni buya na ayege kokonye ubole mibwaito talinga igoto koratu singe nchokora uikiranitu kulende ntotagete na ndena naki ubole mibwaito nebanga vole small scale
naende ngotokonya bore twanyora gento keke nonyine school fees abana bagani. Asante sana Daktari Yasinche wasangire into mangana ya Kigima nande nashukuru sana andake ngakiende nake tukwa nitiga na bukwirana ganiro kwa hali bagede kemo gukwanire omugusyo mu ngakiro kwa eli nande kene pinga wate banga inchuko korwa bono wateru manyubiya ni tukorusi tu akiro kwa eli kwana ngomu musyo kuligire tisiko gani mbuya mono abagusi ba minto mwensi asemwabeta Kisii County Nyamira County na bali bonse bali diaspora abagusi n'abantu bomukia na abagusi n'abantu twanchete nogo bigari byaito eliegere twa kilikende gyonsto kora twanyora amafuna amaya igonga nchoko sabakwane nkolinga abagusi twensi tikatokole farming is smart obolimi bwaito bobenga n'obolemi togokora gwetera kisemi cho twamanyirenga information tuwate isko waiga onye nigoro yerire munaliye ikonya gochenja twamanyanga ekarolire lya kabaiga nkito bwaneta ko kokora yege noliye kole obolemi obuya olimbura twalifaida chingi uchasto na chakaito yono sisi mchimulile no mategeli shuku sana sasa into etaka kasta kuingia tu nyingine ngombe kuna kilimo hai kuna BioVision Africa Trust wika kwa mchimulile tukurira sinja bana sero njiko kwa Geoffrey Osaigo kwa ngili asante sana ni timu yetu wote na shukrani sana God bless you so much bye bye asirero nyasago zenji jikora chinsa ibere na mangana mayeje kionga Getembe Television tubaise usuka tuchale Nubatakorera kondi gwensi ebenkulie kwemikutano ukorere kugukwa kulie gukwinyulia kusemera igende yonsi oraganye eririwe mono Getembe FM your station nero iridiuka eyubwate sigine ntindi na wigo ensera kirege tangaza munintwe asirigulira mubuko twakirisi migwetera senamba 0741499726 Getembe FM asa matangazo ana olegene.